يا دار Pondok Pesantren Darussalam Al Kubra, tim Moyot Sakra, Lotim NTB, berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi huwa yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in, amma ba'du. Yang tiang hormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Kewilayahan se-Desa Suanggi Timur, yang hadir pada kesempatan ini, RT dan RW, mamiq-mamiq haji, niniq-niniq haji, tokoh adat, tokoh pemuda, pemudi, remaja, remaji, wabil khusus keluarga besar almarhumah almaghfur laha Inaq Nasib, yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah. Jamaah zikir syafaat telu jelo atas meninggalnya almarhumah yang tiang muliakan, insyaallah tiang pelinggih akan diberikan panjang umur, sehat walafiat, serta bahagia dunia dan akhirat. Dan pada kesempatan ini juga yang saya banggakan, hadir di tengah-tengah kita Bapak Rektor Institut Sunan Due Yadaro Moyot, Bapak Bayu Islam Asasaki, S.S., M.Hum., masih muda, jadi dia rektor kampus di Pajang. Alhamdulillah, kampus di sana memiliki dua fakultas, yaitu pendidikan dan perbankan. Dan alhamdulillah, banyak sekali di situ beasiswanya, dan selesai harus 3 tahun setengah harus selesai. Jamaah laki bini tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam niki tiang pelinggih teican hidayah, teican anugerah, teican kesempatan masih tiang pelinggih tesaduk, tepercaya idup isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tiang pelinggih mauq hadir leq dalem acara zikir syafaat telu jelo atas meninggalnya salah satu keluarga tiang pelinggih, atas telah meninggalnya salah satu ibu dan nenek tiang pelinggih yang insya Allah wafat dalam husnul khatimah serta nikmat di dalam alam kubur. Alhamdulillah rabbil alamin. Syukur inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelinggih teican sehat, masih teican kesempatan, masih teican mauq bekumpul isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lueq laloq masyarakat, lueq laloq batur tiang pelinggih, sehat, idup, ate dan solah. Ha? Terus bahagie ruen laguq tatkale kumpul maraq niki abot tebeng siq Allah. Teican abot kumpul, teican abot ate angen kumpul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu tiang pelinggih bersyukur mau menghadiri acara telu jelo niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan insya Allah kehadiran tiang pelinggih tiada lain niatnya adalah lillahi ta'ala dan menjadi catatan amal ibadah tiang pelinggih masing-masing. Saq kedue, selawat serta salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tiang pelinggih insya Allah mauq syafaat, mauq rahmat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai maraq base Deside Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teutus leq alam niki, leq seluruh alam, melainkan pembawa rahmat serta pembawa syafaat. Dan tiang pelinggih niki sangat membutuhkan itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah tercatat jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dunie sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Silaq ngiring kita sama-sama berselawat kembali dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Saq ketelu, ampura agung sinampure, kuwi pas waktu acara pemakaman almarhumah, ampura agung sinampure yang tidak bisa mengiringi pelinggih. Kebetulan leq jelo niki ada jadwal Isra wal Mi'raj. Dan alhamdulillah kita ditakdirkan bertemu malam ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah mudah-mudahan membawa barokah dan manfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang ulang sekediq malik bahwasanya mari kita kembali mengingat napi basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq sampun tebebaos, tepetutur isiq tiang, tipaq tiang pelinggih saq jari umat beliau. "Mal maitu," saq aran dengan mate seno, "wa huwa fi qabrihi, wa huwa fil qabri," tatkale araq eleq dalem kubur. "Illa kasyibhil ghariqil mutagawwis," maraq entan, maraq dengan, maraq ruen, maraq pengidap dengan saq kenyengken tenggelem, kenyengken keselem eleq tengaq segare, eleq tengaq aiq. Ie ruen keadaan dengan tatkale manusie araq eleq dalem kubur. Napi gaweq dengan tatkale tetamaq tipaq dalem kubur niki? "Yantaziruna da'watan." Ie ngantih, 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 ie ngantih. Napi tantih, napi tantos? Apa yang ditunggu? Da'watan, yaitu sopoq doe-doe tiang pelinggih. Makanya kita leq malem niki, dari awal sebelumnya sampai mituq jelo, sampai nyiwaq jelo, sampai seterusnya, lebih-lebih tatkala kita selalu dan keluarga kita, anaknya, cucu kita selalu mendoakan siapa pun yang meninggal dunia. Napi sin harepan? Doe-doe dan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan untuk almarhumah ataupun siapa pun yang meninggal dunia. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe-mbe uleq doe saq paling teharepang niki? Min abin, leq amaq sai, leq amaq sai, leq kakaq, leq keluarge, ya, saq pihak mame maupun saq pihak nine. Min ummin, ibu, inaq sai, inaq kake, dan lain sebagainya. Wa waladin, dait bije jari. Sai pun juaq inaq amaq semeton jari, saq bedoe bije jari, santer siq temelet, santer siq tebeharep. Itu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatkala dengan ninggal dunie, bije jarin saq soleh dait solehah. Ye siq harepang tatkala araq dalem kubur. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung tiang pelinggih masih sehat, mumpung tiang pelinggih masih idup, mumpung tiang pelinggih masih teican harte bende siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung tiang pelinggih ndeqman tepetulak tipaq alam kubur, silaq ngiring beramal baik, berilmu yang bermanfaat, bersedekah jariah, dait ndeq lupaq pesekolah bije jari tiang pelinggih eleq pondok pesantren, eleq dalem aparan seno pendidikan agame, adin paham leq dalem urusan agama. Lamun leq pondok pesantren ndeqn bau kanak jari polisi, salaq seno. Dakaqan tamat leq pondok pesantren, saq aran tamat leq pondok pesantren niki bebas, mele jari pegawai bank, mele jari polisi, mele jari TNI, napi pun juaq. Malah bahkan alumni-alumni pesantren, tamatan-tamatan pesantren, ye siq boyaq mangkin leq jaman niki. Kenapa? Untuk meniti akhlak, untuk meniti agama, untuk meniti yang dinamakan kebaikan, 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 baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq terus doe napi malik? Wasodikin sikotin. Doe-doe jamaah, batur-batur, sedulur saq solah-solah niki, ye siq harepang siq dengan saq aran ninggal dunie. Saq aran dengan ninggal dunie niki ngeri, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah. Ndeqman malaikat Mungkar kance Nakir, ha? Tanaq niki doang, subhanallah. Mbe ye awak mesaq gagah laeq tatkala idup leq atas bungkak. Berembe entan laeq irup leq atas bungkak. Mbe kekuatan, mbe kesombong tatkala melampaq laeq atas bungkak. Aneh nane, ape mandelang, ape menjauh, sai siq harepang, itu muncul inaq amaq semeton jari. Ndeqman malik malaikat Mungkar kance Nakir, ndeqman malik pegawean salaq, saq wah teucap, saq wah tegawe, eleq inaq, eleq amaq, eleq anak, eleq kakaq, eleq adiq, eleq tetangga, dan lain sebagainya. Maka oleh sebab itu, ini adalah kesempatan. Mumpung tiang pelinggih ndeqman ninggal dunia, maka mari selalu kita terus berusaha memperbaiki dan memperbaiki diri tiang pelinggih masing-masing. Kafa bil mauti wa'idha, bahasa Rasulullah. Cukup mati seno jari ilmu, jari nasihat, ya, buat tiang pelinggih masing-masing. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengulang kembali bahwa lamun araq utang piutang almarhum, almarhumah niki, janji dan sebagainya, mohon ikhlas-ikhlas kembali lagi, diikhlaskan nggih. Beciq beleq niki ikhlas-ikhlas nggih. Saq terutama endah tiang pelinggih, girang masih teberutang leq dengan saq ninggal dunia ataupun leq dengan saq begawe ataupun bedoe hajat. Girang gati tiang pelinggih saq bace Fatihah setenge-setenge endah. Al-Fatihah setenge endah bace. Girang gati lamun leq suangi jaq ndeq naraq, biase sampe tutuq doang lamun leq suangi jaq. Obaq tetangga-tangga leq desen dengan, ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan almarhum, almarhumah seni selamat. Al-Fatihah. Bismillah. Setenge endah. Bismillahirrahmanirrahim. Teduq terus. Kadang-kadang tuis ngangkat dulang. Lupaqan tutuq jage Fatihah enggak jendek dia ketawa. Pokok sai teketuan nu dengan saq bace, dengan saq tukang bace doang teketuan. Tutuq ape ndeq Fatihah? Berarti lueq tiang pelinggih niki berutang leq dengan saq ninggal. Ha? Al-Fatihah, apalagi maraq separuq niki, telu kali bace Fatihah nu. Tutuq ape ndeq telu-telu? Wallahu a'lam. Sai teketuan, ndeq mungkin. Dengan saq tuntun tiang pelinggih, saq teketuan seno ketuan diriq masing-masing. Maka oleh sebab itu, selesaikanlah juga. Ha? Inaq amaq semeton jari, lamun te bace Fatihah, selesaiang sampe leq lisan. Dendeq sekedar bace leq dalem angen, laguq selesaiang sampe lisan. Sengaq lisan, biwih niki, ha, cangkem niki adalah makom derajat syariat. Isiq teparan. Alhamdulillah arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki namanya makom syariat. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq selanjutnya, lamun araq tutur kate saq hilap, saq nyempelah lemaq almarhumah saq laeq, saq mengganggu tiang pelinggih, sekali lagi mohon dimaafkan nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Searan manusie niki, inaq amaq semeton jari, ndeq lepas oleq hilap dait salaq. Ha, salaq kenaq seno tergantung eleq diriq tiang pelinggih masing-masing, kodeq ataupun beleq, sengaje ataupun ndeq sengaje, laguq manusie saq paling solah, ndeq sengaje ucap salaq, ndeq sengaje gawe salaq pade peririq rumuh diriq masing-masing. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biase, lamun Islam Ahli Sunnah wal Jamaah, lebih-lebih tiang pelinggih Islam Ahli Sunnah wal Jamaah niki biase zikir leman malem pertame, malem kedue, malem ketelu, malem keempat, malem kelime, malem ke, pire malik? Keenem sampe pituq, sampe baluq, siwaq. Lamun leq Suwangi, malem napi ten beleq biase? Mituq, nelu atau nyiwaq? Nyiwaq, nggih. Leq sopoq gubuk, telu intan. Telu ton paling beleq maksud tiang. Ie ton beleq-beleqan. Araq leq sopoq dese, pituq intan ampun beleq-beleqan. Araq leq sopoq dese maraq leq deriki, nyiwaq ton beleq-beleqan. Semua niki mempunyai hikmah. Selapuq niki mempunyai arti dait makna. Kembeq ampoq manusie ngaraqang zikir leq malem saq pertame? Ha? Malem pertame, leq malem saq kesekeq. Adeq tiang pelinggih, inaq amaq semeton jari, iling-iling, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, ucap, pahami bahwa Allah seno adalah Esa. Allah itu adalah satu. Kembeq ampoq tiang pelinggih araqang acare leq malem pertame, adeq saq iling-iling bahwe tiang pelinggih dateng dari Allah yang satu. Ha, hidup bersama Allah yang satu, akan kembali kepada Allah yang satu. Adeq tekenal searan Allah, ie pun araq malem saq pertame. Nah. Buq terus tiang pelinggih napi zikir lamun leq dalem tarekat, leq dalem tarekat Naqsyabandiyah, Qadiriyah, dan lain sebagainya, kalimatnya adalah Allah, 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 Allah. Sementare inaq amaq semeton jari kenal tape ndeq searan Allah seno. Maka oleh sebab itu, ie ampoq tiang pelinggih araqang zikir leq malem pertame, adeq saq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahamilah tentang Allah, kenalilah tentang Allah. Pedas, kan? Saq pertame, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape tugas Allah piaq tiang pelinggih? Ndeq araq lain, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Manusie, jin dait manusie tepiaq ndeq araq lain adalah untuk ibadah. Ibadah niki lueq macem. Ibadah solat, nggih, ibadah zakat, ibadah haji, ibadah lalo jok pangket, ibadah merariq, ibadah zikir, ibadah berajar, ibadah ngaji, ibadah kumpul. Ibadah niki umum. Ha? Lamun sembahyang, pasti ibadah. Lamun ibadah, belum tentu sembahyang. Ha? Lamun zikir, pasti ibadah. Lamun ibadah, belum tentu zikir. Ha? Wan seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sembahyang, sembahyang belum tentu ibadah. Lamun sembahyang pasti ibadah, lamun ibadah belum tentu sembahyang, sehingga gawe bisa saja ibadah salah lain. Jadi ibadah niki luas kebaikan diri kita, leq dalem agama, leq dalem keluarga, leq dalem desa, leq dalem bernegara, leq dunia kance akhirat, itulah namanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane pada ngumbe. Santai-santai. Ngumbe. Tongkol-tongkol, santai-santai sambil ngumbe. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah senamian. Nah. Tidak pakai kuping. Tahu sama materi dua sekali-kali. Ite dah milih kan mobil. Jadi. Oke. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari maksud daripada malam hikmah malam pertama niki, adeq betul-betul kenal, dekat, pelajari, kenali, ketahui saq teparan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiang pelinggih dateng oleh Allah, ya tetu laq tipe Allah, maka oleh sebab itu, pelajari dan kenalilah yang dinamakan Allah. Laeq sandeqman aran Allah. Sai aran Allah, sandeqman aran Allah. Di dalam Al-Quran, Nabi basen, "Qul innani anallah la ilaha illa ana." Katakanlah bahwa aku adalah Allah dan tidak ada Allah selain aku. Niki di dalam teks Al-Quran. Laguq waktu niki kan ndeq neman araq Al-Quran. Laeq sandeqman araq Suangi. Ndeqman araq Sakra, ndeq neman araq Lombok, ndeq neman araq dunie, ndeq neman araq langit, ndeq neman araq malaekat, ndeq neman araq jin, ndeq neman araq sai-sai, ndeq neman araq sai-sai laeq gati. Enggaq naraq cuman Allah Subhanahu wa Ta'ala mesaq-mesaq. Usah ie aran waktu senu. Sai paran Allah? Pertame kali aran Allah, ampun aran Allah. Wan senu inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pun dateng malem jikir saq kedue. Adeq saq pedas, saq sekeq senu, ie genen senu. Ie pun araq malem jikir kedue, ie pun dateng muncul saq aran Nur Muhammad. Napi basen Allah waktu masih mesaq, ndeqman araq Nur Muhammad. "Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rifa fa khalaqtu nura Muhammad." Aku seni mesaq-mesaq. Mele kete taoq, mele kete kenal, ie bekepiaq Nur Muhammad. Wah saq jari Nur Muhammad, kancen due jari Allah isiq Nur Muhammad. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Ie pun araq malem kedue tiang pelinggih berzikir kepada Allah. Ha? Wah saq araq Nur Muhammad senu, napi basen Nur Muhammad tipe Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq sekeq kalimat, napi basen, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ie pun tiang pelinggih berzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Niki zikir syahadat saq dateng leman Nur Muhammad. Aneh. Terus bareh tetutup malik isiq Muhammad Rasulullah, wah saq besyahadat Nur Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah, tipaq Nur Muhammad, tejawab siq Allah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, aku Allah, lamun side adalah Muhammad. Allah, Nur Muhammad, paran sebut Allah, lamun Allah sebut Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad sebut kena Allah, Allah selalu sebut kena Muhammad. Ye pun Allah Muhammad, Muhammad Allah. Jadilah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ye pun tersebut kena dua kalimah syahadat. Sengaq due leman dateng Nur Muhammad kance Allah. Ye pun harus araq malem kedue leq dalem zikir tiang. Linggih saq Islam ahli sunnah wal jamaah. Pedasan? Berarti lamun te bezikir malem pertame, malem kedue niki berarti tiang pelinggih yaq tebahas, yaq tegaweq diriq tiang pelinggih masing-masing tentang sejarah alam kedatengan tiang pelinggih. Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bebasen Allah tipaq Nur Muhammad, sampun araq Nur Muhammad. Khalaqtuka min nuri wa khalaqtul asya min nurika. Side oleq kepiq, side aku oleq mendateng, basen Allah tipaq Nur Muhammad. Laguq lemaq yaq kepiaq segale sesuatu, side oleq kepiaq. Saq miaq adalah Nur Muhammad, saq miaq adalah Allah, saq oleq tepiaq adalah Nur Muhammad. Padahal ne? Nah, jari Nur Muhammad seno asal usul oleq segale kejadian, itulah yang dinamakan Nur Muhammad. Oh, tepiaq terus nyawe, amaq mamiq niniq, tepiaq arwah, tepiaq oleq Nur Muhammad, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun nyawe tiang pelinggih, mbe tekesan? Mbe tekesan nyawe tiang kance pelinggih? Mbe tekesan nyawe tiang kance nyawe pelinggih? Hah? Ketele nane mbe tekes kance mbe saq ndeqman tekes. Apaq ite saq tekes, apaq ite saq ndeqman tekes. Aneh. Berarti inaq amaq semeton jari mbe tekesan nyawe tiang kance nyawe pelinggih? Pade tekes. Araq meno cerite leq suangi neneq piaq nyawe gelombang kedue. Leq suangi piaq nyawe gelombang kedue araq. Sekali tepiaq nyawe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Saq piaq bede tekes ndeq tekes seno awak. Bejuluan merariq dengan toaq, bejuluan tepetianang, bejuluan telahirang, teperanakang, bejuluan araq. Apa bejuluan araq? Bejuluan araq awak. Goluang iru. Pedasen. Lamun pada hakikatnya, pade umur tiang pelinggih, ye pun ndeq naraq toaq, ndeq naraq odaq, ndeq naraq lingsir lemaq to akhirat, no kembali, eleq kembali tipaq alam tiang pelinggih masing-masing saq tekene alam arwah. Ha. Wah, seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tezohirang terus berembe entan ade saq nampak ruen perjalanan seno, tepiaqlah saq ketelu. Embe saq ketelu seno, tepiaq saq ketelu saq teparan Adam alaihissalam, yaitu manusie. Hah? Wah saq araq Nabi Adam alaihissalam, bu ye leman muncul, ye leman rame. Hah? Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye pun araq malem ketelu. Tiang pelinggih niki ngaraqang malem ketelu, berarti tiang pelinggih niki bongkar kisah sejarah Baginda Nabi Adam alaihissalam. Leq Nabi Adam seno araq nyawe napa ndeq? Araq. Araq awak napa ndeq? Araq. Araq neneq napa ndeq? Araq. Kan berarti setelu-telu kumpul leq saq sekeq. Saq telu no sekeq. Allah no sekeq, Nur Muhammad no sekeq, Nabi Adam no sekeq, laguq telu, laguq sekeq. Paham ni apa ndeq? Kan kejeng telu seno. Allah, Nur Muhammad, Nabi Adam. Sekeq Allah, sekeq Nur Muhammad, sekeq Nabi Adam. Besopoq setelu jari sekeq. Ye pun telu no sekeq. Lamun telu terembuq telu, enem jari ne. Lamun telu kali telu jari siwaq. Jadi sekeq, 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 ye pun araq malem ketelu. Jadi besopoq laguq bekelin, bekelin laguq besopoq, besopoq laguq bekelin. Ite ni besopoq atau bekelin? Laguq besopoq. Laguq bekelin te, laguq bareng te, laguq kelin lain taoq te. Betul atau betul? Lamun tengkah acara bareng, gah bareng-bareng. Nah, niki dalem acara, bareng-bareng te dalem acara. No. Tiang kance Pak Tuan bareng, laguq lain-lain taoq. No, bareng te doang, laguq lain, laguq bareng, laguq lain. Laguq bareng. Pedas itu ni. Hah? Laguq kumpul te terus. Ye, mpun araq malem ketelu. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iling-iling. Hah? Terus manusie mbe len? Terus Nabi Adam seno mbe taoq kubur mangkin? Hah? Niki lueq dengan beda paham. Lamun Siti Hawa jedah taoq kubur. Lamun Nabi Adam, beda-beda entan paham. Lamun leq jalur tiang pelinggih, kubur Nabi Adam niki araq leq dalem Ka'bah, ie mboq tiang pelinggih sujud tipaq Ka'bah. Ie sujud andang awak seni, sengaq Adam senu Abul Basar, Adam senu, Nabi Adam senu bapaq awak, ie pun selapuq awak harus sujud andang awak. Wah, ana Abul Arwah, basen Nabi Muhammad. Aku seni bapaq nyawe. Lamun ndeq naraq aku, ndeq naraq nyawe. Wa Adam Abul Basar, lamun bapaq awak senu adalah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam papuq nisiq awak, lamun Nabi Muhammad papuq nisiq nyawe. Ie pun langsung, lamun tiang pelinggih sembahyang, mbe andang sembahyang? Ka'bah, sengaq leq dalem Ka'bah senu awak ketemu awak. Pedasen. Jadi beda lamun dengan-dengan seno patung andang kan. Lamun ite Ka'bah andang te. Lamun dengan Hindu mbe andang kan? Patung. Apa beda patung kance Ka'bah? Ka'bah nu batu atau semen? Ka'bah seno batu atau neneq? Aneh-aneh aja. Patung seno semen atau batu? Aneh, semen. Araq selengan kayu, araq selengan semen. Lamun Ka'bah nu batu atau neneq? Aneh, neneq uni. Ka'bah nu batu nu. Berarti ite seni selama seni sembahyang andang batu, sembahyang andang batu, apaq ite andang batu. Apaq ite andang batu sembahyang. Ka'bah nu batu. Berarti selama ni ite seni andang batu, berarti tiang pelinggih niki selama niki sujud sengaq Ka'bah seno kiblat nie saq ngepeq kiblat, saq ngepeq andang adalah awak, sengaq leq dalem Ka'bah seno araq papuq nawaq. Nabi Adam alaihissalam. Pedasen. Tatkala mate manusie mbe andang awak, Ka'bah atau atas? Ka'bah, ndeqne andang timuq, ndeqne andang atas, sengaq awak seno kiblat nie adalah Ka'bah, saq araq leq Mekah. Lamun ate mbe kiblaten? Ka'bah atau neneq? Ka'bah atau neneq? Neneq. Ie pun kene usolli, aku sembahyang. Fardu zuhri, fardu zuhur, arba rakaatin, empat rakaat, lillahi ta'ala, harus karena Allah, harus karena Allah. Berarti ate seni harus andang Allah. Pedasen? Dong meno. Leq dalem awak araq ate, leq dalem ate awak araq nyawe, mu nyawe seno mbe kiblat. Tatkala mate manusie, mbe kiblat. Aneh. Lamun awak, Ka'bah andang. Lamun ate, neneq andang. Lamun nyawe, mbe andang. Hah? Bu, tiang pelinggih mele tetame surge doang. Saq mbe tame surge? Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari, ie pun araq saq tekene. Kaq, lamun nyawe seno, kiblat nie, andang nie, petulak nie, saq tesebut kene Baitul Ma'mur, ie toq balen nyawe, ie toq balen irup saq tesebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Maka oleh sebab itu, pelajarilah dia ilmu awak, sembahyang awak, zikir awak, sesembahan awak, ibadah awak, termasuk ndeq lupa ilmu ate, ibadah ate, sembahyang ate, zikir ate. Apalagi kalau bisa tembus sampai sembahyang nyawe, zikir nyawe, adong sempurna tiang pelinggih, dong bau tetelang tatkala tama tipaq dalem kubur, lamun neq bau jauq setelu-telu. Laguq tiang pelinggih niki lueqan repot isiq nerake kance surge. Padahal sepeq janji seno Neneq, lamun pacu surge tipaq, lamun lenge jaq nerake tipaq, laguq ie doang siq terepot. Pedas? Aneh, sai wah bejanji kance Neneq aneh. Tiang leq tame surge, ya Allah, aku mane-mane gentan tame surge, aneh, sai wah bejanji aneh. Angkat timen. Neneq epeq janji ndeq nite, ite jaq. Solah tegawe, solah tedait, lenge tegawe, lenge tedait. Pedas, eh? Hah. No, lamun temele bebongkar-bongkar, no. Mun temele bebongkar-bongkar laguq. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita mengadakan zikir malam ketelu. Dateng malam keempat, embe ye unsur Adam seno, unsur Adam seno, jalan Adam seno empat. Ie pun araq malam saq keempat, syariat, tarekat, hakikat, makrifat, ie pun araq daraq, ie pun araq daging, ie pun araq urat, ie pun araq tolang, ie pun araq sifat api, sifat aiq, sifat angin, sifat tanaq leq dalem diriq idup manusie harus naraq malem keempat, ie pun tiang pelinggih zikir leq malem keempat. Bedoe ente ilmu, lamun ndeq bedoe sifat api, nyalaq. Ape kadu sifat api? Adin manusie tegas. Saran api seno ndeq ketaon aran besi, sedut ke. Ndeq ketaon aran tanaq, sedut. Ndeq ketaon aran kayu, nyale isiq. Ie aran sifat api berarti mandang selalu kepada menjadi orang yang selalu adil. Hah. Saq kedue sifat angin. Ape kadu sifat angin? Saran angin seno masuk menyelimuti sampai ke mana saja. Dari manusie adin tetep nyambung silaturahim. Dendeq mentang-mentang sugih ndeq temele laiq dengan saq miskin. Hah? Mentang-mentang tebedoe jabatan ndeq temele jok bawaq. Nyambung silaturahim, siapa pun dia, bagaimanapun, itu tetap adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyambung silaturahim, itulah makom yang dimaksud hakikat angin saat dalem diriq awak tiang pelinggih masing-masing. Aneh. Malik dateng tanaq, embe kadu sifat tanaq, saran tanaq seno bawaq rendah. Ha? Ticaq, nggih. Tekaliq, nggih. Tepesiaqang, tepelekarang masih tedoq doang. Nggih doang. Ha? Miaq ndeq tuah. Laguq kegaye-gaye te paling saling rebut. Hai. Sai wah miaq tanaq te? Daraq. Laguq ite ni kajuman tuah. La ilaha illallah. Kadang-kadang ndeq ketaon aran semeton, kadang-kadang ndeq ketaon aran keluarge. La ilaha illallah, mele saling penjaraq gara-gara tanaq. Ndeq tuah miaq mante. Ambil hikmah sikap sifat oleq tanaq seno. Berembe sikap bawaq laguq ndeq tao tebawaqang. Rendah laguq ndeq tao terendahang. Ha? Tekaliq oke, tepeneq oke, ha? Telanggiq oke, tejual oke. Masya Allah. Lamun tetaletange pade, tioq. Tetaletange puntiq, tioq. Tetaletang lolon kayu, alhamdulillah tumbuh. Itulah yang dinamakan sifat tanaq. Ie pun araq malem saq keempat. Adeq sadar bahwa ini semua untuk kita, oleh kita, dan kembali kepada kita, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inni ja'ilun khalifah fil ardi." Sengaq tiang pelinggih sudah diberikan menjadi khalifah leq muka dunia sini, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq base leq dalem Al-Qur'anul Karim. Pedas? Inaq amaq, mamiq, niniq tuaq saq tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, datanglah malam kelima, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelima, keenam, kepituq, sampai kenyewaq. Dan insya Allah kita akan lanjutkan nanti di lain waktu. Tidak dulu, inaq amaq semeton jari, iling-iling, apa-apa ke, alhamdulillah syukur, tiang pelinggih masih dicari hidup. Insya Allah nanti lain kali, ke. Insya Allah. Lamun tetep idup, tetep teq bareng, tetep teq bedait. No rapet moyot ke suangi, nggih. Ha. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.